Cześć! Kolejny tydzień na budowie przyniósł dwa takie bardzo ważne wydarzenia. Pierwsze z wydarzeń to wykonanie takich oto szalunków przy ścianach, tak aby w łatwy sposób można było wlać beton między te elementy konstrukcyjne, tak aby utrzymać beton w pożądanym kształcie. Do wykonania takich szalunków potrzebne były takie oto gwoździe. Gwoździe do betonu. No bo te deski trzeba było wbić do keramzyto betonu. No i posłużyły do tego właśnie oto takie gwózdki. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiedziałem, że istnieją specjalne gwoździe do betonu. Jak już wszystko ładnie zostało wbite, deska została osadzona, no to jeszcze na koniec pianką zostały wypełnione te szczeliny, tak aby beton, który będzie lany z góry, nigdzie nie ulatywał. Betoniarka już kręci odpowiedni beton, a ja Wam pokażę taki oto szalunek. Tutaj będzie okno tarasowe. No i tu są takie zbrojenia w środku, które również zaraz zostaną zalane betonem. Tutaj majstrowie uformowali jeszcze taką specjalną wlewkę. No i do takiej formy za chwilkę już poleci beton z wiaderka. No to można rozpocząć zalewanie. Tutaj akurat na tej wysokości nie potrzeba pomocnika, który donosi wiaderka, no ale już jak będą zalewane te wyższe elementy przy ścianach, no to potrzebna jest pomoc. No bo takie ciągłe wychodzenie po drabinie byłoby męczące. Na taką mniej więcej wysokość. Zaraz to wszystko również będzie zalane. No to nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić siebie i Was do mojego domku. Co prawda jeszcze bez poddasza, no ale już można sobie pozwiedzać. A na koniec filmu pokażę Wam jeszcze drugie wydarzenie, które odbyło się w tym tygodniu. No to chodźmy. Witają nas tutaj media, czyli woda, prąd i kanalizacja, której akurat nie widać. Tutaj trzeba troszkę uważać, żeby nie potknąć się o te podpórki ścian, a jestem w tej chwili w przedpokoju. Tutaj również zostały już zalane wszystkie szalunki. Tutaj aroty do instalacji elektrycznej. W tym miejscu będą liczniki. No i możemy udać się do na przykład łazienki. To tutaj. Tutaj są drzwi. No i tutaj również wszystko zalane betonem. Kanalizacja, jak widać, przygotowana. Brakuje jeszcze tylko daszku. Po prawej stronie będą schody. Schody na poddasze. Te schody wykonam sobie we własnym zakresie. Na razie będę używał drabiny, aby tam wejść, jeśli to poddasze powstanie. Tutaj jestem już w salonie z aneksem kuchennym. Również wszystko już tutaj jest zalane. Tutaj jest moje wschodnie okno na świat. A tutaj wielkie okno tarasowe. No bo w przyszłości być może powstanie tutaj taras. Zresztą w tym miejscu również jest
zejście na taras. No i tutaj będzie poddasze. Więźba jest już zamówiona, więc być może w następnym tygodniu uda się już zrealizować poddasze. No a drugim bardzo ważnym wydarzeniem w tym tygodniu na budowie było wykonanie przecisku. Przecisku od słupa energii elektrycznej do skrzynki, która również została już przywieziona. Przecisk zostanie wykonany pod tą drogą, aż do takiego miejsca, gdzie pracuje w tej chwili koparka. No to jedziemy. Tak wygląda rura przeciskowa. Wygląda jak taki pocisk. Zobaczymy zaraz, w jaki sposób będzie pracować. A pracuje w taki oto sposób. Przeciska się tam gdzieś pod ziemią, jak krecik. Centymetr po centymetrze drąży tunel. Czeka mnie jeszcze jedna taka akcja, a mianowicie z wykonaniem przepustu wodnego. Teraz elektryka. Do przeciśnięcia nie jest dużo, około 5 metrów, także powinno to iść dosyć szybko. Za chwilkę pokażę Wam, jak ten przecisk wydostaje się po drugiej stronie. A tymczasem na moją działkę dotarła również skrzynka. Skrzynka, która stanie gdzieś tam w granicy działki. No i od tej skrzynki zostanie pociągnięty kabel tak zwany WLZ, który zostanie doprowadzony aż tam do mojego domku. No dobra, tutaj jeszcze osłona się wciska, przeciska. Zobaczcie, dosyć długa. No i po parunastu minutach w taki oto sposób pięknie wyszedł sobie ten pocisk z drugiej strony. No i właściwie gotowe. Tutaj jeszcze arot, który zostanie doprowadzony już do skrzynki. Zatem nie jest potrzebny nawet piasek. No i po robocie. Skrzynka stoi, teren zasypany, a ja czekam na kolejne akcje. Trzymajcie się, cześć!